Ntawm no yog qhov chaw kuv niam thiab kuv txiv lawv tuaj tu npua na, tu npua thiab tu nyuj. Tus no yog kuv niam na. Kuv niam lawv kuj tu tau npua coob kawg thiab. Thaum kuv niam tseem ua neej nyob kuv niam nquag kawg na, tu tau npua coob kawg li nej sawv daws pom no. Cov maum tom no ces tsis muab tsis pub ces noj zaub xwb ces nws yuag yuag li no. No niag txiv npua, nquag haj plaws npua mas rog rog na. Niag txiv npua tuaj pub npua mas npua ci rog li ntawd na. No cov me nyuam npua na, muaj ib hlis ntau yuav muaj ob hlis lawm. Tus no yog peb niam na, tuaj pub peb cov las npua mas rog rog na. Peb pub tau ib xyoos no yuav khuam pob ntoo tiag, peb niam tuaj pub tau ob hlis no xwb, ib hlis ntau no xwb peb cov las npua rog npaum no na, zoo ua npua tsiab na. Pub npua ces kawg. Xyoo no ces yog ib xyoo phem tshaj plaws ntawm peb tsev neeg na. Kuv niam tuaj tso peb sawv daws tseg lawm. Hnub no yog hnub tim 1 lub 5 hli ntuj xyoo 2024 na. Ces hnub no thiaj yog hnub tso kuv niam mus zas lawm. Tij neej tsa sawv daws na, coob kawg kiag yuav sib pab xais kuv niam tuaj mus zais na. Tuaj txog ntawm qhov nce toj yuav nce pem qhov chaw tso kuv niam na. Kuv niam cov nyab thiab cov ntxhais na, cov kwv tij neej tsa sawv daws tuaj xa kuv niam kuj yog coob kawg kiag na. Qhov no tseem yog puag nram taw toj xwb. Cov kwv tij coob kawg kiag na, cov kuj hlub tshua kuv niam. Thaum kuv niam ua neej nyob kuv niam yog ib tug neeg zoo lus thiab raug raug qhua na. Txog kuv niam lub cev xeeb cev lav no ces kwv tij neej tsa sawv daws thiaj tuaj coob npaum no na cov kwv tij. Cov kwv tij kuj yog hmov tshua kuv niam kawg, kuj yog tuaj coob kawg kiag na kwv tij sawv daws. Tuaj txog ntua lawm na, txog ntua qhov chaw uas tso kuv niam lawm na. Txog ntua lawm, cov kwv tij sawv daws. Saib saib puas tau ntom zog, khob kom ntom. Txiav pas, txiav tso, cov tuag ces kav tsij rau sib nrog na, cov txiav pas mas txiav puag tom nws ntug na. Kav tsij txhub tsis tau ib teg lawm mas tuaj kom paub ncaj ncaj xwb tsis tau ua ib liag. Kav tsij muaj tus txiav, txiav, mam li tuaj saum no kom paub hais tias ncaj yog plawv qhov twg thiab. Cov muaj tiam na. Tsis muaj tiam los.